Weekend Full Gamble. Sponsorem audycji jest ProCSB, organizator występów kabaretu Quinda 784 279 989. Witajcie świetce bardzo serdecznie w naszej nowej audycji Radia Kasiebę Weekend Full Gamble. Witają waju Adam Hybel i Gracjan Fopke. Co dziś za dzień mamy, Gracjan? Dzisiaj 13 stycznia 2018 roku wedle kalendarza juliańskiego łebchy do Sylwestra. O, to mnie sobaro widzi. Na tej jak tere moja białka życie. A, gdzie te znowu łazyś te w Sylwestra zabalowo, musisz te dali balować Jorzeka. Jojem ekumeniczny i z szacenku do naszych prawosławnych bracynów dali bunda balowu. No i prawie do tego waju zachęcywume. Piszcie na naszym Facebooku, gdzie pojawiają się informacje o tym, co dzisiaj webgadium, a dzisiaj naszą przydną temu je wieseli. O tym zare bundzeme płewiodele. A jeśli wam się zdarzyło jakiś wpodcie, albo cotka zrobiła wpodka, tak że tak zarymuję, netej tyś o tym koniecznie nama napiszta, albo zadzwonita do studia. Cześć, tu Sławomir. Cześć kochani, tu Sławomir. Sławomir. No i widzimy się niedługo w kraju, w ojczyźnie. Do zobaczenia kochani. Ty stara cholero, ci diabli nie bierą. Co robić tero, jak megiero z tobą żyć? Chodząc za aferą, do żarta pijawko. Czucia zero, tero, tu wygarnę ci. Dużo jesz, mało wiesz, mordę od rana drzesz. Nigdy nie pukasz w drzwi, loda nie robisz mi. Kiedy ruszasz z miejsca, wrzucasz trzeci bieg. Pachniesz źle, czepiasz się, krzyczysz tak, że mózg drży. W nocy ogórki żresz, budzisz, gdy piękne sny. I nie lubię kaszy z sosem, bo to syr. Ty stara cholero, ci diabli nie bierą. Co robić tero, jak megiero z tobą żyć? Chodząc za aferą, do żarta pijawko. Wyczucia zero, tero, tu wygarnę ci. Człowiek to zęby ma, a ty masz wredne kły. Skrzytasz, gdy forsy brak, nerwy tym psujesz mi. Kiedy Kliczko walczy, bierze cię na seks. Na seks. Stresuj psa, nie mnie, kres już tych komend złych. Dobry rozrusznik mam z tobą zawsze na pych. Może raz baba z chłopa będzie koniu lżej. Jedziemy! Kochani! Stara cholero, diabli nie bierą. Co robić tero, jak megiero z tobą żyć? Chodząc za aferą, do żarta pijawko. Wyczucia zero, tero, tu wygarnę ci. No Gracjan, słuchaj, ja nie wiem, czy ta wersja frantówci Sławomira, no, Perzynka inaczej brzmi jak oryginał. Zmerkuta? Peżna przerywników tam bałeś jest. Tacie gitarowych przerywników, one są temu, żeby zasłonić wulgarne słowa, jakie nie mogą padać na naszej antenie. Ja myślę, że w naszej audycji Weekend Full Gamble my też będziemy musieli taci go zasłaniać, a wpuściec, bo Gracjan jest siemu da, a jak tam ledze godają, to tam pewno co dredzi słowo musi tak wypikać. To zależy z kim kiedyś, ale zaproszę serdecznie do siebie, do moich rodzinnych stron. Przede wszystkim witre, bo i witre na hale w Siebudze, co było ciety już w reklamach Radia Kasiebę, bandą są miąci chłopów grebu Gnieta, a jednym z sądzów będzie są Mariusz Pudzanowski. No myślę, że to będzie dobro, fajna atrakcja i fajny sposób, żeby ty się płemucyjny ma, to Wielka Orkiestra Świąteczny płemece. Spokojno, ja Gracjanowi nie da dowu za wiele gadać, bo memumę tak w radiu, że na koleś do gmina przepodo pora minut tego i w Siemudze to prawie wójt wsiedkomowy kupiony ten czas antenowi, także lezę z Siemudza za wiele nie mogą gadać. Co? Ale u nas jest debet mieszkańców są w sąsiadnych
w sąsiednich gminach, także widzisz, to są też na inny przelicznik. Nie? No dobra, to może wedle tego przelicznika jest peżna czasu na to dumę, ale довуме часу теж вама, кохані слухінцові. 578 719 37 to jest nasz numer telefonu i tam może tam poinformować naju o tym, jaci wpadci związany z wieselim cię ze sleba mota zapamiętany w swoim dziecim. Jeśli ktoś miał taką śmieszną, ciekawą sytuację, tej prosia dzwonić. 528 719 37 jak ta dziś szkolny rzeka. Wsiadce so pośmiejemy. I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound. I can feel your cup. You know my river won't evaporate. This world we still appreciate. You could be my luck. Even in a hurricane of frowns, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound. We're safe and sound. We're safe and sound. I could show you love in a tidal wave of mystery. You'll still be standing next to me. You could be my luck. Even if we're 6 feet underground, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound. I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound. We're safe and sound. We're safe and sound. We're safe and sound. Safe and Sound, a tymczasem ja już chcę zachęcać waju do słuchania naszej nowej audycji Weekend Full Gambą. Pojawi się też i to będzie taka tradycja. Nasi sobotne audycje Radia Kasie będzie pojawi się Gita z Andrzeja, produkt kabaretu Kuńda, znany z tego, że pojawiają się prosiony, nieprosiony na wieselim i robią tam wiele trzosku, ale to łagodzenie 3:30 pojawi się kabaret Kuńda w swoim prawie poradniku. Tą razem to Niemcy kabaret plus woźny do rady. A tymczasem my wrócimy do naszej pierwszej temy, to znaczy do witrzejszej imprezy. Gracjon. Jo, chcemy już wrócić nazad do Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Leszek Balcerowicz tyś postanowił wesprzeć akcję. Nydry dla dobywcy licytacji bandy. Uwaga! Wspólny spacer z Leszka Balcerowicza. Stegną ten łen przódek łedzył dzień. Full atrakcjów. Takie, dokładnie. Za czasów przecież był minister spraw dytkowych. Ja tak, Adam się zastanowił, jak ten spacer bandze wezżył. Jeśli licytacja wygra przednik kibolów z Żyletę. Lepiej nie wiedzieć. Łesta ta znama. Reklama. No chodź, Janusz, sam zobacz, co się w tej szafie dzieje. Jak to co? Grażynko, nic tu nie ma. Aha, no właśnie. Sam widzisz, że muszę sobie nowe ubrania kupić. Oho, zimowe wyprzedaże ruszyły w centrum Riviera. Mega okazje, maxi rabaty. Po prostu największe wyprzedaże już są w Rivierze.
Kaufland ma już 50 lat, zawsze pełen świeżości i dobrych okazji. Teraz sucha karma dla psów Friskies 8 lub 10 kg 32,99. Więcej na kaufland.pl. Przyszliśmy skosztować tych słynnych bez. Z limonką? Bez. Z posypką? Bez. Z czekoladą? Bez. Ile tu tych bez? To jeszcze nic. Najwięcej bez. Jest teraz w plusie. A 6 miesięcy abonamentu bez płacenia? No bez jaj. Brawo ty. Brawo ja. Łap okazję. Podpisz umowę do 24 stycznia, a otrzymasz 6 miesięcy abonamentu za darmo. A do tego smartfony Honor 7X i Huawei P9 Lite taniej. Szczegóły w regulaminach promocji na plus.pl. Plus, brawo ty. Weekendowa, cenowa, okazja witaminowa. W ten weekend w Lidlu ananasy aż 40% taniej. O tak, teraz w Lidlu słodkie ananasy w weekendowej cenie 3,19 za kilogram, czyli aż 40% taniej. Ananasy 3,19. Słuchaj, widziałam ostatnio twoją mamę na zakupach. Jest w doskonałej formie. A moi rodzice tak bardzo narzekają na stawy i nie są już tacy aktywni jak kiedyś. To proste. Kupiłam mamie Artron Complex. Dzięki niemu stawy pracują doskonale. A suplement diety Artron Complex to jedyny na rynku preparat zawierający połączenie optymalnych dawek dwóch ważnych dla stawów składników. Mama go stosuje i czuje się świetnie. Jest bardzo aktywna i gdybyś widziała, jak bawi się z wnukami, to biegnę do apteki po Artron Complex. Artron Complex. Kompleksowa ochrona stawów. Kto czyta, nie błądzi. A kto lubi e-booki, ten kupuje w Stokrotce. Zrób zakupy za minimum 30 zł. Otrzymasz 50% rabatu na kulinarne e-booki oraz jednego gratis. A teraz łopatka wieprzowa 9,88 za kilogram. Stokrotka, świeżość na uwadze mamy. W drogeriach Hebe wybrane marki aż 40% taniej. Między innymi Garnier, Hugo Boss, Taft i Toupa. Tylko do 17 stycznia. Więcej na hebe.pl. Hebe. Najlepszy wybór dla zdrowia i piękna. Zawsze w niskiej cenie. Planujesz organizację szkolenia, konferencji lub bankietu i znudziły Cię standardowe wnętrza i uniwersalne menu? Poszukujesz miejsca, które wprowadzi uczestników Twojego spotkania w wyjątkowy nastrój? Stary Browar Kościerzyna to nie tylko hotel i restauracja, ale również profesjonalne centrum biznesowe. W zabytkowych ceglanych ścianach Starego Browaru Kościerzyna zostały zaaranżowane 2 sale o łącznej pojemności do 200 osób. Stary Browar Kościerzyna to kaszubska atmosfera w nowoczesnej odsłonie. Regionalne potrawy przygotowywane z produktów najwyższej jakości oraz fachowa obsługa to gwarancja Twojego sukcesu. Stary Browar Kościerzyna, ulica Słodowa 3, tuż przy rynku głównym. www.starybrowarkościerzyna.pl. Reklama. Kłewizie kusmieje, ni mało. Kłewizie kusmieje, ni mało. Kłewizie kusmieje, ni mało. Kłewizie kusmieje. Jo to wiedzcie, dwójci nie nosią, ale nie mreszym jak za rybę kyżą. Daci smaczci, co knypy chcą jest. A wszedkłe jak trzeba, wszedkłe są miejscy. W gazety rządzyłeś, co zwiął go Photoshop. Czas mama skończyć Steve, kłery się żeglą stop. Ciej pięknie cało, bez kłeku się. Ten kłek degle milimeter zem, kłecą głowę cię. Jugu domne miał mema, nie istny sam ze zły zawdział. Nigdy nie jest za wiele, cię łebno co chłopły siada. Za wiele nie je, za wiele nie je. Zawaliła miarką wygłąconą zobaczą miłe. Ty cię łeleć lecati, precz karmi, a płekły w miedy. Kłewi się kusmieje, ni mało. Kłewi się kusmieje, ni mało. Kłewi się kusmieje, ni mało. Kłewi się kusmieje. Je młody greb się bieguje te marago ma to rzecz. Nie stożą, chłopcu myśli, że za wiele cejek zwykłe szefli milimeter zemi płesą głowę cię. Nigdy nie jest za wiele, się łebno są chłopły szata. Za wiele nie je, za wiele nie je. Bawiłem ja tą wygłodzoną zobatą miłę.
A ми стачаємо далі на антені Адам Hybel i Gracjan Fopke. Gracjan. Kończy co tydzień nasza weekendowa audycja będzie miała też to dostać, że pojedynka podrychłowiwume to, co się działo w tydzieniu. Co z nowoźniejszych wydarzeniów wedle ciebie? Jo, w wydarzeniach łeglowo-płelścich przede wszystkim bałe głosnowe rotacjach w rządze Morawieckiego. Tak jest. 6 stracy robotach, to tam jest? Macerewicz nej, nasz ulubieniec Waszczy Głewści. Prawie, co to doją? Myślę, że teraz cały San Escobar przeżywa żałoba i mają tam masowe protesty. Ale ja myślę, że on przynajmniej tam jako fucha w ambasadzie dostonie. A my cały czas czekamy za waszyma głosami na Facebooku tykającym o wieselnych wpotków. Keep it really simple, yeah. No need to complicate it, learn to let go, yeah. Just slow it down and keep it simple, yeah. Don't kill the vibe, don't rush the tempo, yeah. Just slow it down, 'cause they say I can move my feet. Well, they're so jealous, baby, put it on repeat. 'Cause man, I love my beat. 'Cause man, I love my beat. Keep it really simple, yeah. There's a light inside of you, make it twinkle, yeah. Forget the rest and every single, yeah. Every single time, remember, keep it simple, yeah. Forget the rest, 'cause they say I can move my feet. Well, they're so jealous, baby, put it on repeat. 'Cause man, I love my, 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 man, I love my beat. 'Cause man, I love my beat. 'Cause man, I love my never heard about me, but I'm the next big thing in this industry. I bet you never heard about me, but I'm the next big thing. Yo, I'm the next big thing. I bet you never heard about me, but I'm the next big thing in this industry. I bet you never heard about me, but I'm the next big thing. Yeah, man, they love my beat. They say I can move my feet. Man, I love my baby, put it on repeat. They say I can move my feet. Man, I love my baby, they so jealous. 'Cause man, I love my beat. Empieza la emoción, noble como un león. Hoy sentirás, recordarás que no hay limitación en tu imaginación. Conviértela en realidad. En mi bandera llevo el alma, amarrada por mi calma eres tú. Contigo me desencadeno, ahora entro en mi terreno y esta lucha te dedicaré. Llega el momento, banderas al viento, hoy lucharé como un animal, animal. Escucha el aliento, solo el silencio, hoy lucharé como un animal, animal. Como un animal. ¿Cómo vas a vivir con miedo a compartir un corazón, una razón?
corazón. Si hoy voy a triunfar, no voy a olvidar que por ti será, por tu amistad. Mi bandera llevo el alma, amarrada por mi calma eres tú. Contigo me desencadeno, ahora entro en mi terreno y esta lucha te dedicaré. Llega el momento, banderas al viento, hoy lucharé como un animal, animal. Escucho el aliento, solo silencio, hoy lucharé como un animal, animal. Como un animal. En mi bandera llevo el alma, amarrado por mi calma eres tú. Contigo me desencadeno, ahora entro en mi terreno y esta lucha te dedicaré. Llega el momento, banderas al viento, hoy lucharé como un animal, animal. Escucha el aliento, solo silencio, hoy lucharé como un animal, animal. Como un animal. A my zazyrmy na najgłę facebookowego fanpage'a i tu Tomasz pisze do nas, że when Viskuntka wzała sa płezwa Maryśny bukse. No i tere czetume tyłem Tomasz pisze, że pamięta jakiego wujowi pankłe bukse na weselim i przebyłem tym nawet z troszków. No, baro fejn Tomasz, dziękujemy sobie baro za informację. No, ty tere wajwita skądka wzała sa płezwa Maryśny bukse, a za szterk? A zaś terkę pojawi się w studiu Gita z Andrzeja, to znaczy kabaret, który pojawił się na rozmaitych wiesołach. No i oni tak łebzyrają ten świat. Ja ich nie znam, tych kuńdów, ale oni tak łebzyrają, co się dzieje na tym świecie, na tych wiesołach i temu mają dla was też doradę, jak wprowadzać lepszy nastrój na ten wesobliwy dzień. Także jak ktoś sozieni, no to koniecznie słuchaj co mają do rzekniancy Gita z Andrzeja, bo oni mają dla was doradę. Reklama. Spieszysz się na dworzec lub lotnisko? Chcesz bezpiecznie wrócić nocą do domu? Zależy ci na czasie. City Plus Taxi. Dowieziemy cię wszędzie. Komfortowo, tanio i na czas. Zamów nas przez telefon od granicy Gdańska aż do Wejherowa w jednej cenie za kilometr. Nie masz przy sobie gotówki? W naszych taksówkach możesz płacić kartą. City Plus Taxi 58 668 0000. City Plus Taxi Reda 726 606 606. City Plus Taxi. Zrobimy dla ciebie prawie wszystko. Uwaga! Nie przegap okazji. Wyprzedaż biżuterii. Złoto do 50% taniej, a srebro do 70% taniej. Oferta ważna tylko do końca stycznia. Warto skorzystać. U nas kupisz najtaniej. Jubiler Monika w centrum Riviera i w Galerii Przymorze. Złote obrączki, największy wybór, najniższe ceny. W promocji do 30% taniej. I w prezencie dla panny młodej dajemy złoty pierścionek gratis. Warto skorzystać. Zapraszamy. Jubiler Monika w Gdyńsku Galerii Przemyrzy. W Gdynie Riviera Center. Skupujemy złoto i srebro po najwyższych cenach. Kwela, Pap Radia Kaszebę w Wejherowie zaprasza w piątki i soboty od 18 do 3. Profesjonalna obsługa, radiowi DJ-e i wasza muzyka. Kwela Radia Kaszebę. Więcej niż pub, więcej niż radio. Wejherowo 12 marca 207. Rezerwacji stolików można dokonywać dzwoniąc na numer 693 452 540. Teraz bilety polskich linii lotniczych LOT w wielkiej noworocznej promocji. Europa już od 199, Azja i Ameryka Północna od 1769 zł w obie strony. Kup dziś i lataj taniej. Zapraszamy na lot.com i do biur podróży.
Już najwyższy czas na noworoczne przewietrzenie magazynów. Przyjdź i weź udział w najnowszej wyprzedaży mebli Klose. Nawet do 25% rabatu na wybrane wyroby. Gościcińska Fabryka Mebli. Gościcino, ulica Fabryczna 1. www.kgfm.pl. Reklama. No dobra, dobra, tylko zatańcz ze mną, gdy już będzie ciemno, a ja znów oszaleję. Do granic rozpal ten ogień naszych ciał. Jesteś taka w tym dobra, cudny aniele. No już dobra, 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 zatańcz tylko ze mną, rozpal zmysły me. Gdy będzie ciemno, dobra, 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 dla ciebie oszaleję, nie chcę innej, nie. Cudny aniele. O, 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 o. Na, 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 na. O, cudny aniele, aniele. Gdybym porwał ciebie, pofrunął po niebie, ty w ramionach my, to co byś powiedziała? No. Chciała. A gdybym nalał ci rozkoszy cały puchar, czy wypiłabyś i co byś powiedziała? No. Chciała. Ja mógłbym wygrać dla ciebie tak wiele, aniele. No już dobra, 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 zatańcz tylko ze mną, rozpal zmysły me. Gdy będzie ciemno, dobra, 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 dla ciebie oszaleję, nie chcę innej, nie. Cudny aniele. No dobra, dobra, kręć się aż do rana, daj mi usta swe. Rozkołysana, dobra, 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 dla ciebie zrobię wiele, jeśli tego